Nir malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ dee jiök ni ɣöö ji̱n nyuak kä nath tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn mal a cup kɛn itin kɔn go̱r kɛ jɛn ɣöö dee kɛ cup thi̱n. Ɛ lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kä Nuer Online TV. Ca lat ni ɣöö gaat da̱ŋ bädäk tëë ca pec Murleni, ca gaat da̱ŋ bärɔw ca kɛ luɔc jɔk. Kä ca gat kɛl ca jɛ jek ɛ lo̱c ca jɛ näk ɛ Murleni. Rɛy wec ka yio̱t jɛn gua̱th dan naŋ kä gaat tɔ̱ thi̱n. Ɛn walɛ cäŋ 23 kä pay 3 ruɔ̱n 2024 ban lɛr mɔ ban jɛ liŋ kɛ jɛ. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ gua̱th mɔ bi kɔn cu wä rɛy lɛr kä mi naan ɛn ci kɔn liŋ cu jɛ pär wec ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nath kɔ̱kiɛn kiɛ bi subscribe kä Nuer Online TV. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ gua̱th mɔ rɛy lat nhial gua̱a̱th ɛmɔ ca lat ɛn ɣöö ca gaat da̱ŋ bädäk ca kɛ pec kɛ gua̱a̱th ëë ci wä. Ɛn täämɛ ca gaat da̱ŋ bärɔw ca kɛ wä luɔc jɔk gua̱a̱th ëëdan ca kɛ pec thi̱n ɛ Murleni. Ci Murleni ci kɛn gaat da̱ŋ bärɔw ci kɛn kɛ ŋun. Kä ci kɛn gat kɛl rɛy gaat da̱ŋ bädäk ɛ tɔ̱ ci kɛn ɛ näk. Kɛ ɣöö kɛn Murleni rɛy cieŋ mi cɔali Manduac kiɛ Nɔr Manyaŋ. Ɛ jɛn gua̱thdan tekɛ thi̱n. Ca kɛ wä luɔc jɔk ɛ ŋuɛ̈tni wec Gaawär. Kɛn itin kɔn kiɛ gua̱thdan ca kɛ wä jek thi̱n kɛn Murleni. Duundɛ ɣöö ca gat kɛl ca jɛ wä jek kɛ lo̱c ca jɛ näk rɛy gaat da̱ŋ bädäk. Ca gaat da̱ŋ bärɔw ca kɛ luɔc jɔk kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Kɛn gaat da̱ŋ bärɔw tin ca luɔc jɔk ca lat ni ɣöö ca kɛ ka̱m ni ti kɔn te rɛy wecin wi̱ni ka yot. Ɛn gat dhol ɛmɔ ca jek ca näk ɛ kɛn itin naŋ kɛ kɛ. Diɛw kɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ci dhol ɛmɔ cɛ wä cɛ jɛ lo̱k kiɛ dɔ̱ŋ cɛ wä kual rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö ji̱n mi ci te wee kual rɔɔdu kä kɛ Murleni kä ci kɛn ŋa̱c. Ɛ la kɛn cua näk. Ca lat ɛn ɣöö ci kɛn gat mɔ, gat dhol ɛmɔ ci kɛn ɛ näk. Kɛ jɛn cieŋ i̱ pɛc kɛ gaat tɔ̱ ca wut kɛl mi di̱i̱t ca jɛ näk. Kä ca gat nyal mi tɔt ca jɛ muc kɛ buɔ̱t. Jɛn ca jɛ muc kɛ buɔ̱t ciökädɛ ce̱tkɛ thur mi naan can liŋ gua̱a̱th mi ki̱ min ci kɔn ɛ nɛn. A dee kɔn ji̱ kɛn thur ni mɛ ca gat mi tɔt ca jɛ muc kɛ ŋu, ca jɛ muc kɛ buɔ̱t thi̱n ni mɛ ɛ buɔ̱t. Ca ciötdɛ ca jɛ bɛr kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Ci ciök kɛl to̱l. Kä cukɛ ɛn täämɛ ca jɛ naŋ rɛy duël wal kä Malakal ko bɛ wal bɛ kɔ ji̱ kɛn wi̱ni. Ɛ riɛk ɛmɛ tuɔɔk rɛy wec ka yot kɛ kɔr gua̱th ɛn pay wä. Ŋa̱ckɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö kɛn Murleni la̱tdiɛn ɣöö kɛn bi kɛn naath bi kɛn kɛ näk kiɛ bi kɛn gaat bi kɛn kɛ naŋ. Ɛ jɛn la̱tdan lɛt kɛnɛ rɛy wec ɛn wi̱ni kä South Sudan. Kä ciɛ South Sudan kä ruaadɛ gua̱th ni diaal ɛn gua̱th ci Murle wä thi̱n ɔ. Lakin a go̱r ni ɣöö bi kɛn naath bi kɛn kɛ näk kä bi kɛn ɣɔk bi kɛn kɛ naŋ kä bi kɛn gaat bi kɛn kɛ kual kɛ ɣöö gaat ɛ kɛn la business kä kɛ mɔ. Lakin kɛ wi̱i̱ a kɔk kɛ ɣöö bikɛ yio̱w bi kɛn kɛ jek thi̱n. Kɛn gaat tɔ̱ mi ca kɛ guɔ̱ɔ̱r gua̱th ëëdan ci kɛn kɛ naŋ thi̱n. Cɛ ŋuɛ̈ni tɔ̱ ci kɛn gaat tɔ̱ ci kɛn kɛ wä luɔc jɔk duŋni ɣöö ci gat kɛl mɔ. Mi la gat dhul ɔ ca jɛ wä jek ni ɣöö ca jɛ näk kɛ kɛn i̱ ti kɔn la Murleni. Ni mɛ jɛn lɛ dan di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel mɛ. Ɛn channel ti kɔn thi̱n ɛn täämɛ la Nuer Online TV dee jiök ni ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ naath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn tin ba nööŋ kɛ kä Nuer Online TV. Bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Ɛn walɛ ɛ cäŋ ɛ 23 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. Jɛn cäŋ dan liŋ kɔn lɛr mɛ. Go̱r ni ɣöö ji̱n bi ji̱ nyuakɛ naath in kɔ̱kiɛn bia tekɛ mal. Bye bye.